ներկաներ, Համազգային Նուարդ Խաչատուրեան թատերախումբի շնորհիւ այսօր առիթը ունեցայ Կոսին Ճեմարանի աշակերտէն ըլլալով մասնակցիլ այս մեծ ընտանիքին եւ ներկայացնել Սարուխանի հեղինակութեամբ «Մենք հայերէն չենք գիտեր» երգիծախաղը։ Երբ առաջին անգամ ըլլալով կարդացինք այս երեք արարով թատերգութիւնը, մեզի համար զարմանալի էր 1963-ի ժողովուրդի մտայնութիւնը, որ կը նմանի մեր ներկայ վիճակին։ Ահաւասիկ եկէք տեսնենք, թէ թատերախումբը իր մեկնաբանութեամբ ինչպէս կրցաւ կրճատել այս երգիծախաղը եւ վերածել համառօտ ակնարկի մը, յարգելով հեղինակի ստեղծագործութիւնը։ Շնորհակալութիւն։ Ոչ մի ծաղիկով որ կչունի, ոչ մի մայր քեզ պէս գյոզալ չի սանի։ Հայրիկ, դուռը, դուռը, այս որքան բարձր է, աս ձայնը, գլուխս գնաց։ Բարի եկաք, պարոն Գառնիկ, պարոն Բանքեր։ Բարի տեսանք, տիկին Մելինէ։ Պարոն Աւետիսը տո՞ւնն է։ Չէ, գործով տունէն դուրս է ամուսինս։ Հրամմեցէք, հայրիկս, Միսակ աղան ներսն է։ Ո՞վ են եկողները, Մելինէ։ Պարոն Գառնիկը, հայկական դպրոցի հոգաբարձուն, եւ ընկերը, պարոն բանքետը։ Ինչպէ՞ս էք, Միսակ աղա, խաղ մը խաղա՞նք։ Պատրա՞ստ ես պարտուելու։ Բարի եկար, աղջիկս։ Ի՞նչ ունիս նորէն քիթդ կախեր ես։ Բան մը չունիմ, մամա։ Չէ, ունիս, ըսէ որ ունիս, պէտք է որ ունենաս։ Բան չկայ, մամա, միայն կէսօրին օրիորդը պզտիկ մը յանդիմանեց։ Յանդիմանեց մը, չըսի՞ որ անպատճառ բան մը ըլլալու է։ Գասապատար մը չոճուխը ի՞նչ ըրած կրնայ ըլլալ որ յանդիմանութիւն ուտէ։ Եկուր, աղջիկս, վախ, ձագուկս, վախ։ Նայէ ինչ վիճակներու բերեր են չոճուխը, կը տեսնէ՞ք, պիւսիօ Գառնիկ։ Է, աչքիս բան մը զարկած չունի, հա։ Մօր աչք պէտք է տեսնելու համար, մօր աչք։ Դուք հոգաբարձուներդ արդէն ինչ կը տեսնէք որ։ Է, եթէ տեսնեմ նոյնիսկ, ի՞նչ կրնամ ընել։ Ժողովի մէջ միս մինակս մնացած եմ։ Միւս անդամներուն ամէն մէկը իր հաշիւը ունի։ Ամէնն ալ երիտասարդ, մէյ մէկ չոճուխ։ Միայն համայնքին շահը, ազգին շահը կը խորհին։ Պզտիկ կրթելու հազար ձեւ կայ։ Յանդիմանել ի՞նչ ըսել է։ Մերիններուն քով, առանկ բան կը փնտռես։ Դուն բան մը չես ըրած, անանկ չէ՞, աղուորս, մի քաշուիր, ըսէ։ Բան մը չըրի, մամա։ Տեսա՞ք, բան մըն ալ չէ ըրած։ Միայն քովի նստող Մարիին մազերէն քիչիկ մը քաշեցի։ Լսեցի՞ք, քիչիկ մը քաշեր է։ Մելանն ալ վրան թափեցաւ։ Իմացա՞ք, Մելանն ալ ինքն իրեն թափեր է, չոճուխս չէ թափած։ Քանի՞ տոլար է, կու տանք սա մելանին գինը, հարս թող չընեն։ Օրիորդը բարկացաւ, ես ալ լեզուս հանեցի։ Բարկացաւ մը, ճանըմ, Աստծոյ տուած լեզուն գործածելը յանցա՞նք է։ Ո՞ւր հասանք, տիկին Մելինէ։ Ես գիտեմ ընելիքս, հիմակուընէ շուտը չկայ։ Հագուիմ, շիտակ դպրոց երթամ, սա օրիորդ ըսուածին դասը տամ, թող հասկնայ թէ ես ով եմ։ Մելինէին աղջիկը յանդիմանութիւն ստանայ, լե՞րը կ'ապրինք։ Իրաւ ալ, դաս մը տալ կ'արժէ սա մեր Թերեզին ուսուցչուհին։ Ով գիտէ որ ընտանիքէն է, ինքզինքը բանի մը տեղ դրեր է։ Ուй, սիրեմ, սիրեմ Եւրոպայի օրիորդները, մէյ մէկ լորտի զաւակ։ Է, ճանըմ, տիկին Մելինէ, քիչ մը համբերեցէք։ Ես այս հարցը չորեքշաբթի օրուան հոգաբարձութեան ժողովին կը տանիմ, խնդիրը կը քննենք, օրիորդը բերել կու տանք, սաստենք։ Ես սաստել մաստելէն բան չեմ հասկնար։ Այս օրիորդ ըսուածը պէտք է ճամբուի։ Էյ, ո՞ւր տեսնուած բան է, որ մէկը յանդիմանութեան մը համար ճամբուի։ Տեսա՞ք, պարոն Գառնիկ, ձեզի պէս խեղճուկ հոգաբարձուներն են միայն, որ ուսուցչուհի մը ճամբելու քաջութիւն չունին։ Ո՞ւր է ձեր պատիւը, ո՞ւր է ձեր արժանապատուութիւնը։ Ալլա, ալլա, եղածը ի՞նչ է որ այդքան իրար կ'անցնիք։ Ասանկ ոչինչ բանի մը համար հայ աղջիկ մը հաչե՞ն պիտի ընէք։ Վերջապէս, ասչափ տարուայ աշխատանք ունի խեղճը։ Թող փողոցները իյնայ, թող չոր հացի կարօտ մնայ, որ խելքը քու խլքայ։ Ասանկները ուրիշ լեզուէ չեն հասկնար։ Է, մի երգեցներ, աղջիկ, դուն իրմէ լաւ գիտես զաւակիդ ինչ ըլլալը։ Դեռ քիչ առաջ ինքն իր լեզուով ամէն բան խոստովանեցաւ։ Այն ի՞նչ է, ի՞նչ եղաւ։ Անպիտան աղջիկ։ Քեզի 1000 անգամ չըսի՞, որ դարակի վրայ ապրանքները չխառնես։ Առ քեզի, վազը կտոր-կտոր ըրեր ես։ Կը ծեծես աղջիկիդ։ Ծեծելն ալ խօսք է, ոտքիս տակը առնելու կու գայ երբեմն։ Դուն խօսք մտիկ պիտի չընես, շուտ դուրս, անպիտան աղջիկ։ Գիտես, տիկին Մելինէ, քիչ մը պատիժը շատ զօրաւոր էր։ Թէ շատ քիչ է, քաշուելիք բան չէ սա հիմակուայ պզտիկներուն անառակութիւնը, վայրկեան մը կենալ չունին։ Աղէկ որ սա դպրոցները կան ալ, հոն կը ղրկենք, քիչ մը շունչ կը քաշենք։ Տեսա՞ր, մայրն ես, եւ քու հարազատ զաւկիդ անառակութիւնը չես կրնար վայրկեան մը հանդուրժել, եւ աղուոր տեսակէն զարկիր, իսկ խեղճ ուսուցչուհիին միսը կ'ուտես անոր տուած պարզ մէկ յանդիմանութեան համար։ Ի՞նչ կ'ուզես որ ընեն այդ ուսուցչուհիները, որոնք քուկնիդ պէս տասնեակներով կապուելիք խենթերուն խօսք պիտի հասկցնեն, այլ ոչ թէ 5 վայրկեան, այլ շաբաթը 5 օր, օրն ալ 6 ժամ, Աստուած հասնի իրենց։ Ձուկը գլխէն կը հոտի, կ'ըսեն։ Կը տեսնեմ, որ դուք բան մը ընելիք չունիք։ Հիմա շիտակ դպրոց կը վազեմ, սա ուսուցչուհիէն կը պահանջեմ, որ աղջիկէս ներողութիւն խնդրէ։ Է, ե՞տքը։ Ետքը ես ընելիքս գիտեմ։ Եթէ կրնայ, թող սորի չըսէ աղջկանս, շիտակ ոստիկանութեան կ'երթամ, Աստուած վկայ կ'ընեմ, կ'այրեմ, կ'այրեմ, ինծի Մելինէ կ'ըսեն։ Շատ իրաւունք ունիք, տիկին Մելինէ, բայց այդքան մի բռնկիք, քիչ մը վստահութիւն ունեցէք պարոն Գառնիկին վրան։ Հարկաւ, ես այդ գործը կը կարգադրեմ։ Չելլէք վրաս խնդաք, խնդիրը անուշի կապէք։ Չէ, ըսինք, պապամ, չէ։ Ես այդ օրիորդին ականջին քաշածիս պէս դպրոցի դռնէն շիտակ դուրս։ Ետեւի դուռէն ալ ներս առնելու համար, անանկ չէ՞։ Անանկ ընէ նէ, ի՞նչ կ'ըլլայ եղեր։ Սա աղջիկը վերջ ի վերջոյ հայ է, մերն է, մեզի պէս տառապած է։ Մաման, պապան ով գիտէ ուր նահատակուած են։ Եղած չեղածը յանդիմանել է, քիթ բերան չէ կոտրած ալ։ Է, չէ, ատ էր պակաս։ Միսակ աղա, պէտք է գիտնաք, որ օրիորդ մը ճամբելու համար պայման չէ, որ ան ծանր յանցանք մը գործած ըլլայ։ Նոյնիսկ եթէ բոլորովին անմեղ է, հոգաբարձուին գործը ինչ է։ Եթէ ուզեմ, քէֆի համար անգամ կրնամ փողոց նետել զան։ Վերջը վերջոյ, մենք հոն զարդի համար կեցած չենք հա։ Կեցցէք, պարոն Գառնիկ, ահա հոգաբարձու մը, որ իր պաշտօնին գիտակցութիւնը եւ պատասխանատուութիւնը ունի, միւսերուն պէս չէ։ Hello, mommy. Hello, baby. Գիտէք, տիկին Մելինէ, ես ալ ձեր նման իմ տղուս անգլիական դպրոց դրած եմ։ Շատ գոհ եմ, կատարեալ կրթութիւն կու տան մարդիկը։ Հայերէն կը սորվի՞ն հոն։ Հայերէն մը։ Հայերէն ի՞նչ պիտի ընեն տղաքը, մեռած լեզու։ Պարոն հոգաբարձու հայկական վարժարանի, ես կը կարծէի, թէ դուք ամենէն առաջ պէտք է օրինակը տայիք ձեր զաւակին ազգային կրթութիւն տալով։ Պապա, ատոր մոտան շատոնց անցած է։ Վերջը վերջոյ, հրապարակի վրայ ծանօթ վաճառական եմ։ Բարեկամներուս ամէն մէկը իր զաւակները անգլիական, ամերիկեան, գերմանական դպրոց դրած են։ Ի՞նչ պիտի մտածեն իմ մասիս։ Գառնիկ աղա, կամենալը կարենալ է, կ'ըսէ հայկական առածը։ Եթէ ուզէիք, ձեւը կը գտնէիք։ Ես ինչ մեծահարուստ պատուական հայեր գիտեմ, որոնք իրենց զաւակներուն կատարեալ ազգային կրթութիւն կու տան։ Գառնիկը շատ աւելի նուիրական եւ պատուաբեր նպատակ մը կը հետապնդէ։ Առանց զոհողութեան յառաջդիմութիւն չկայ։ Բայց, պարոն Գառնիկ, եթէ այդպէս է, ինչո՞ւ ուրեմն ընդունեցիք հայ դպրոցի հոգաբարձութեան անդամ ըլլալ, այդպիսով հակասած չէ՞ք ըլլար դուք ձեզ։ Պարոն Գառնիկը խելացի մարդ է, անիկա իր ըրածը գիտէ։ Միսակ աղա, ամէն մարդ Գառնիկ չէ վերջապէս։ Թող միւսներուն տղաքը ազգային դպրոց երթան, անոնց համար ամբողջ հոգիովս պատրաստ եմ աշխատելու։ Բայց պարոն Գառնիկին համար աւելորդ ժամանակի կորուստ մըն է, բայց ինքը սիրով յանձն առած է զոհողութիւնը, այդպէս չէ՞, պարոն Գառնիկ։ Այնպէս է։ Բայց նոր Ճանըմ, մի երկարեր, Միսակ աղա, ազգային հոգաբարձու կարեւոր չէ իր զաւակը ղրկելու։ Եթէ մէկը որբանոց բանայ, իր զաւակը որբանոց կը ղրկէ։ Եթէ մէկը հիւանդանոց բանայ, իր զաւակը հիւանդանոց կը պառկեցնէ։ Ինքը ուրիշներուն համար կ'աշխատի։ Շատ իրաւունք ունիք, բայց ճիշդը ըսելու համար, ես իմ կամքովս հոգաբարձու չեղայ։ Գրպանս 4 ղուրուշ կայ, աչքերնին անոր է։ Թող յուսամ որ ձեռքս պիտի խոթեմ։ Խեղճեր է, չի բաւեր ազգին սնտուկէն թռցուցածնին։ Բայց ինչ մեղքս պահեմ, հոգաբարձու ըլլալը աղուոր կողմերն ալ ունի։ Գացած տեղդ ոտքի կ'ելլեն, պատուոյ սեղան կը նստեցնեն, շուրջդ կը դառնան, հանդէսներուն նախագահ կ'ընեն, պատիւներ կ'ընեն։ Է, ձեր զոհողութիւնը ատքան ալ վարձատրութեան արժանի չէ մը։ Ան ի՞նչ է, Փիթըր, անկիւն մը կեցեր ես։ Եկուր քովերնիս, եկուր մամիին պաչիկ մը տուր, պարոն Քարնիկին, պարոն Բանքետին բարեւ մը տուր։ Եկուր, Փիթըր, մի վախնար, ձագուկս։ Գնա տղաս, գիտես, ինքը բարի մանչուկներուն շատ կը սիրէ, հոգի կու տայ հայ տղոց համար։ Եկուր, Փիթըր։ Բայց ի՞նչ ունի այսօր սա տղան։ Փիթըր, ըսէ նայիմ, ի՞նչ ունիս, չըլլայ մէկ տեղդ կը ցաւի, եկուր մամիին պաչիկ մը տուր, կ'անցնի։ Քա սա ի՞նչ է, ճակտիդ վրայ ուռուցքը ուրկէ՞ է, կաս-կարմիր եղեր է։ Ամա, սա ձեռքերդ տուր նայիմ, Աստուած իմ, թեւերը ամբողջ մոսմոր նշաններ։ Ամա, գոյնդ ալ նետեր է։ Իրաւ։ Աս որքան ալ շատ են։ Ինկար, դպրոցը կռիւ ըրիր, պասը զարկաւ, ըսէ, շիտակը ըսէ, շուտ։ Ոչ, մամա, ոչ մէկը, ոչ միւսը։ Հապա ասոնք ուրկէ՞ են։ Անգլիացի պարոնը ապտակեց զիս։ Հա, ասանկ ըսէ, գիտեմ որ բան մը չունիս։ Ինչպէ՞ս թէ բան մը չունի, տիկին Մելինէ։ Եղածը բան մը չէ, ճանըմ։ Սկիզբը ես ալ լուրջ բան մը կարծեցի։ Բայց մամի, շատ ցաւեցաւ, հազիւ ապտակը զարկաւ, ինքզինքս պաշտպանեմ ըսի, գաւազանը ճակատիս եկաւ։ Քիչ մնաց աչքս պիտի ելլէր։ Բան մը չունիս, պարապ տեղ մի լար, ներս վազէ, պաղ ջուրով լուա, կ'անցնի։ Ո՞ւր մնաց քիչ առաջուայ մօր աչքը, աղջիկս։ Դուն ֆալդ բաց եւ խելքդ չհասած բաներուն մէջ քիթդ մի խոթեր։ Իսկ դուն ի՞նչ ըրիր նայիմ։ Բան մըն ալ չըրի։ Մի պահեր, մի պահեր, աչքերուս մէջ նայէ եւ շիտակը ըսէ։ Ի՞նչ ըրիր։ Ոչինչ։ Սուտ մի խօսիր, ըսէ, յանցաւոր եմ ըսէ, անկիրթ եղայ ըսէ, անառակութիւն ըրի ըսէ, աչքերուդ մէջ ամէն բան կը կարդամ, անպատճառ բան մը ըրած ես։ Բայց մամի, սուտ չեմ խօսիր, բան մըն ալ չըրի։ Անկարելի է, օտարները մարդս պարապ տեղ չեն ծեծեր։ Խելօք մը դասս կը կարդայի, ընկերս հետս սկսաւ խօսելու, պարոնը ինծի կարծեց, երբ ես ըսի, ես չեմ խօսողը, դուն չես մը ըսելով, պարոնը սկսաւ ծեծել։ Հայտէ սուս, դեռ բան մը չըրի կ'ըսես, բողոքեր ես, դեռ ի՞նչ պիտի ընէիր։ Տունը սուրբի պէս կը նստիս, անառակութիւնը դպրոցին կը պահես, հը, սատանայ քեզի։ Սա եւրոպացիներու դաստիարակութիւնը կամ է չի կամ է, իսկապէս հրաշալի է։ Բարեւ։ Բարեւ, բարեւ, ինչպէ՞ս էք։ Փիթըրը ինչպէ՞ս եղաւ։ Փիթըրը ի՞նչ ունի որ ինչպէս ըլլայ։ Բան մը իմացա՞ք, ո՞վ ըսաւ։ Հա, մանչս դպրոցին վերադարձին պատմեց, թէ քանակով գէշ տեսակէն ծեծեր են տղադ, ճակատէն արիւն վազեր է, եկայ տեսնել, թէ ինչ ունի։ Ամմա մեծցուցեր են խնդիրը, հա։ Եղածը ոչինչ, անկարեւոր բան մըն է, վրան խօսիլը չարժեր։ Սա մեր հայերուն լեզուն չկայ մը, ախ, ախ։ Ինչ որ ըլլայ, մէյ մը տեսնեմ։ Հրամմեցէք։ Մելինէ, սա դոկտորը ո՞վ է, մէկու մը կը նմանցնեմ։ Լաւ կը ճանչնաս, պապա, գիտես, 3 տարի առաջ ազգային վարժարանին տնօրէնին հետ կռիւ ըրաւ, որովհետեւ մանչը կարգը չէր պատմած։ Ա, սա դոկտոր Նուպարը, ինչպէս չեմ յիշեր։ Այնքան ալ թեթեւ բան չէ, մանաւանդ ճակատին ուռեցքը ճիշդ աչքին մօտ, աղէկ ազատեր է, ճակատին սառ ջուր դրէք։ Ամա փակցուցեր են, հա, մարդիկը հարուած եթէ տան, շնորհքով կու տան։ Սպոր են, սպոր սա ինգլիզները։ Ո՞ւր է, ո՞ւր է, ո՞ւր է, ո՞ւր է։ Դեղը ո՞ւր է։ Սիր Փիթերը օքէյ է։ Սա դեղը օրը երեք անգամ ձգեցէք թեւերուն։ Ինչպէ՞ս է, դոկտոր։ Ես կը կարծեմ բան մը չունի։ Անանկ չէ՞։ Է, նորէն մի քանի օր կ'առնէ։ Ասի բան մը չէ։ Ասկէ ամիս մը առաջ, տղուս փորին հարուած տուեր էին, քիչ թէ մնացեր աղիքները դուրս թափէին։ Ես վախցայ։ Է, դուք ի՞նչ ըրիք, դոկտոր։ Իրար ինկա՞ք, պոռացի՞ք, կանչեցի՞ք, բան մը ըրի՞ք մը։ Չէ, մեծ հայրիկ, չէ, բան մըն ալ չըրի։ Չբողոքեցի՞ք ալ, ձեզի պէս ղապատայի էրիկ մարդ մէկը։ Ի՞նչ կ'ըսէք, Միսակ աղա, օտարներուն հետ կատակ չ'ըլլար։ Ըսել է, ղապատայութիւնդ եւ էրիկ մարդութիւնդ մենակ մեր հայ վարժարաններու տնօրէններուն կը պահես։ Օտարին դէմ մուկ կը կտրիս, պրաւօ քեզի, պրաւօ, շիտակը դոկտոր, ճիշդ ղապատայ ես ըրեր, հա։ Է, մեծ հայրիկ, հայը եւ օտարը նոյնն են։ Հայը հայուն վիճակը կը հասկնայ, խաթր կ'անցնի։ Օտարուն առջեւ ձայնդ կրնա՞ս հանել, կրնա՞ս բողոքել, ետքը ի՞նչ կ'ըսեն։ Այն ի՞նչ է, դուք դեռ արթո՞ւն էք։ Այո, մամա, պարտէզը կը խաղայինք։ Կը խաղայիք, հապա դասերնի՞դ։ Մամա, ես դաս չունիմ, երէկ դպրոցը գոց էր, այսօր ալ քունս փախած է։ Կեցիր նայիմ, երեք օր առաջ դպրոցնիդ նորէն գոց չէ՞ր։ Այո, Saint Patrick's Day էր։ Մարդիկը իրենց սուրբերը յարգել գիտեն։ Իսկ դուն, Թերեզ, հայտէ նայիմ, շուտով անկողին։ Վաղը դպրոց չունինք, մամա։ Նորէն ի՞նչ կայ։ Սուրբ Մեսրոպ է, մամ։ Սուրբ Մեսրոպ մը, քասա ամէն օր բան մը կայ, վերջը չի գար։ Օր մը Մեսրոպ, օր մը Վարդան, օր մը Կոմիտաս։ Օխ, օխ, աս ինչ աղուոր բան է։ Մարդիկը մահանայ կը նային դպրոցը փակելու համար։ Շտա, չըլլալիք բան է, ա, չըլլալիք բան։ Ասոր ճարը քննելու է, դպրոցները գոց են, օրիորդներն ալ հոս հոն ազգին դրամովը վազեն քէֆ ընեն։ Անցեալ սա թերթերը ո՞վ է պատկերը հոն կախեր էք։ Դպրոցի լոթրիէն տոմսակ առած էինք, մենք շահեցանք։ Թերեզը ստիպեց հոս դնենք։ Կեցէք նայիմ։ Գիտես, սա դէմքը տեղ մը տեսեր եմ։ Իշտէ Մեսրոպը սազին ասիկա է։ Է, աս թերթերը ինչ ըրեր է, որ օրը կը նշենք։ Իբրեւ թէ հայերէն տառերը գտեր է։ Գտեր է մը, ուրկէ՞ գտեր է, կորսուած է, նոր բա՞ն է։ Ոչ, պարոն հոգաբարձու, այս վարդապետը դարեր առաջ, Սուրբ Սահակ Կաթողիկոս եւ Վռամշապուհ թագաւորի օրով հայերէն գիրերը գտած է, տեսիլք ունեցած է։ Է, աս ինչ տարօրինակ բաներ կ'ըսես, աճուճուխը։ Իշտէ այս տեսակ խենթ բաներ կը սորվեցնեն ազգային վարժարանին մէջ։ Սա մատ մը չորուխը ձեզի բոլորիդ աղուոր դասեր կու տայ։ Ապրիս հոգիս, եկուր մեծ հայրիկին ձեռքը համբուրէ։ Այո, բարեկամներ, այս ձեր չհաւնած կրօնաւորը մեր ազգին ամենամեծ ծառայութիւնը մատուցած է, գիր, գրականութիւն եւ մշակոյթ տալով անոր։ Է, խնդացէք, խնդացէք, արհամարհեցէք զիս որքան որ ուզէք, ես հպարտ եմ հայութիւնովս, հայերէն լեզուովս եւ մեր բոլոր աւանդութիւններով։ Այո, մեծ հայրիկ, օտարանալ ուզողը հայերէն գիրին նայած չունի, իր կամքովը արդէն կ'օտարանայ։ Թշնամին մինչեւ օրս կ'ուզէ մեզ բնաջնջել։ Իսկ դուք կ'ուզէք իրենց կիսատ թողած գործը լրացնել։ Չէ, չէ, չէ։ Խնդրեմ, պարոն Գառնիկ, ամէն մարդ իր ազգութիւնը, իր լեզուն, իր մշակոյթը, իր հայրենիքը պէտք է սիրէ։ Այդպէս սորված ենք մենք մեր ազգային վարժարանէն։ Որքան ըլլայ օտարը, միշտ կը մնայ օտար։ Բրավօ, աղջիկս, բրավօ, շատ, շատ հպարտ եմ քեզմով։ Եւ ամօթ ձեզի, ամօթ։